la mémoire. Oh, mémoire, qui joint à l'heure la chaîne des temps révolus. Je t'admire, étrange demeure, des formes qui n'existent plus. En vain tombèrent les grands hommes, au front pensif ou belliqueux. Ils se lèvent quand tu les nommes, et nous conversons avec eux. Et si tu permets ce colloque avec les plus altiers esprits, tu permets aussi qu'on évoque les cœurs humbles qu'on a chéris. Le présent n'est qu'un feu de joie qui s'écroule à peine amassé, mais tu peux faire qu'il flamboie des mille fêtes du passé. Le présent n'est qu'un cri d'angoisse qui s'éteint à peine poussé, mais tu peux faire qu'il s'accroisse de tous les sanglots du passé. L'être des morts n'est plus visible, mais tu donnes au trépassé une vie incompréhensible, présent que tu fais d'un passé. Quelle existence ai-je rendue à mon père en me souvenant? Quelle est donc à moi l'étendue où s'agite ce revenant? Un sort différent nous sépare. Comment peux-tu nous réunir à travers le mur qui nous barre, le passé comme l'avenir? Qui des deux forces la barrière? Me rejoint-il ou vais-je à lui? Je ne peux pas vivre en arrière. Il ne peut revivre aujourd'hui.